Talakad tamu pu. O Dios, a Ibpa mi, ing Anak mung bugtung, i Jesucristong Ginu mi, king pamidauan na king bie na para kekami, tingka ne ing bayu ampon alang anggang tipan. Pauli ning kayapan mu, papagbanalan mu kami, at ingatan mu kami kapilan man. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Lawan yu ing talasuyu ku, minawa ya, misaplala ya, mitampok ya at mipuk ya king makaluktuk nung makananu ding dakal mengadlad la king pamanakit da kaya. Pablasang tutu yang disporma lupa, angga king balamu e ne lupa. Makanyan na la naman mangatihilinan kaya ring dakal a tau, at ding ari e la mipabulad king arapan na. Uling akit da ing kapilan man e mipawaga karela, at tangalan da, asaksian da ing metung a bage e ra dimdam kapilan man. Ninu makapaniwala king dimdam mi? At ninung menakit kaniting anting metung a pangadlad ning upaya na ning Ginu? Kalupa ning metung a suli tinubu king arap na, kalupa ning metung a yamut king gabun a menabla. Ala yang leguan, ala yang kamalan inyang akit mi ya. Ala yang santingan a makayaus pansin karing mata mi. Metung yang bage waring makasaman at sasakwil da ring tau. Metung yang lalaking malugma at sane king kasakitan. Metung yang lalaki kabud akit de ring tau, tatakpan da la ring karelang lupa. Meyamis ya, at itamu nilawe tayang taung alang kuenta. Makanyan man, kekata la rang kasakitan ing digpusan na. Kekata la ring lungkut a kirgahan na. Itamu naman, bala tamu metung yang taung miparusan, bitbatan ning Dios king dakal a kasakitan. King kamatutuanan, metandus ya pauli da ring kapanilagsangan tamu, melunu ya pauli da ring kasalanan tamu. Ing parusan digpa kaya, pigdalan kapayapan kekatamu. King kapamilatan da ring late at sugat, tinggap na kinayap tamu. Itamu ngan melili tamung kalupa da ring tupa. Ing balang metung mituntun ya king sarili nang dalan, at ing Ginu pepakarga na la kaya ring kasalanan tamu. Itamu ngan pigbagsikan de, pibatan deng mitmung kapakumbaban. E ne bitasang biklat ing asbuk na, mengari king metung a korderung dara la king pipatayan, mengaring tupang e bubulad king arapan ning manurut king lana na. E ne bitasang biklat ing asbuk na, king singilan agpang king batas dekapan de. Ninung bisang mamilatan para king pisasabian na? Wa, pilit king kewani king labuad da ring mabie, pauli da ring pamikasala ning kakung balen, tempalasan de layun pete. Dininan deng kutkutan na busal da ring mangarawak. Metung a pansiun kambe ning mabandi. Bista man ala yang depatan a marok, ala lang meramdam nanuman kapanalinglangan king asbuk na. Ing Ginu ketula nang mabimbing ya at dumalan kasakitan. Ing pamidaun na king bie na, metung yang sakripisyung kapamarayanan, uli nita, akit na la ring apalipi na, lambayan ning bie na, at ing kapamilatan ning matupad ing kaburian ning Ginu, Kalabas ning kaplas ning kaladua na, akit na ing sala ning bibie mipaldan ya. Keta ya balu na masaya yang ing kasakitan na. King kapamilatan ning kasakitan na, ing kakung talasuyu apabanalan la ring dakal. Ngeni, akuan na la ring sarili da ring karetang pamikasala. Uli na nita, pagkalan kaming metung a dake na, kambe ring dakal a mibilang-bilang, ing tanggapan nang dake king banding semasamsam. Pepakarikayan de king mayupaya, pauli ning pamidaun na king sarili nang bie, at pauli ning birian nang mabilang ya king makasalanan. Kanita kasalukuyan nang akuan ing kasalanan da ring dakal, at ala yang tukunang manalangin king pamipatawaran la sana ring makasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu pu, Ibpa, karing gamat mu, panibala ke ing kaladua ku. Ibpa, karing gamat mu, panibala ke ing kaladua ku. Keka, O Ginu, karin ku masanmetung. Kapilan man, e mapaintulit ing mabigu ku king uli ning katuliran mu. Sagipan mu ku, ikabus mu ku, karing gamat mu, panibala kami ing kaladua ku, inatbus mu ku, O Ginu. Ibpa, karing gamat mu, panibala ke ing kaladua ku. King balang metung karing kasalang ku, metung kung alipusta, karing kasiping kung bale, metung kung lilibakan, karing kakaluguran ku, metung na ku man pitatakutan. Ibpa, karing gamat mu, panibala ke ing kaladua ku. Dapot aku manalig ku keka, O Ginu. Agyang akung sasabi, ika ing Dios ku, ding aldo ku atilu king gamat mu, sagipan mu ku karing gamat mu, ding kasalang at maglupig kanaku. Ibpa, karing gamat mu, panibala ke ing kaladua ku. Bustan meng tumiman ing lupa mu king talasuyu mu. Iligtas mu ku pauli ning lugud mu. Tatagan yu ing sarili yu, pasiknangan yu ing lub ding pusu yu, ikayung sablang manalig king Ginu. Ibpa, karing gamat mu, panibala ke ing kaladua ku. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Inya sukat tamu pin kalawat matibe king kasalpantayanan a papasyag tamu, uling kang Jesus a Anak ning Dios, atin tamung metung a maulang matas a pari, a miraras angga king kabud arapan ning Dios. Ing matas a pari tamung yan, e ya metung a e biasang makisanmetung a panamdam tungkul karing kaynan tamu. Bagkus, kaya atin tamung matas a paring dinalan tuksu king sablang paralan a kalupa ning daralan tamu, dapot e ya mikasala. Uli nita, kambe ning matibe a kapanaligan, sukat tamu lumapit king trono ning grasya, a nunun tamu tanggap pakalulu, at kamtan ing grasyang makasaup kekatamu, king penandit a kailangan tamu ing saup. King kekaba ning bie na keti sulip, i Jesus midaun yang panalangin at panigapu, ngana nang kaklis masikan, ngana nang tahimik manangis, king arapan nitang makikayupayan, mekapagligtas kaya king kamatayan. Pauli ning pakumbaba ya at mapamintu, mapapakiramdam ing panalangin na. Bista man ya ing Anak ning Dios, mebiasa yang memintu king kapamilatan ning kasakitan a delanan na. Makanyan yang meging ganap at meging panibatan ning alang anggang kaligtasan para karetang sablang mamintu kaya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu. King pamakiwangis na karing tau, migpakumbaba ya maigit karing sabla at meging mapamintu ya, angga king tinggap na ing kamatayan, ing kamatayan king metung a krus. Dapot ing Dios naman pinaik ne king matas a banua, at dinan neng lagyu a mimigit karing sablang lagyu. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing pamamasa ning Ginu tang Jesucristo, ing pamilasa ning Ginu tang Jesucristo, agpang kang San Juan. King panaun a ita, minta ya i Jesus at ding alagad na king kasumangid na ning sapa ning Kidron. Ating mulahan karin at linub la. Balu neng Judas a magtaksil kang Jesus ing lugal a ita, uling maralas lang mititipun karin di Jesus at ding keyang alagad. Minta ya karin i Judas, kayabe ne ing metung a grupu da ring sundalus at ding mapilan a guardia na ning templo a peparala ning matas a saserdote at ding Pariseo. Magdala lang sulu, suluki, at sandata. Balu nang Jesus ing sablang mapalyari, inya selubungan na la at kitnan. Ninu ing panintunan yu? I Jesus ning Nazaret. Aku ya. Kayabe re i Judas ing migtaksil kang Jesus, inyang sinabi nang Jesus karela, "Aku ya," mengapayatras la at miragsak ing gabun. Kitnan na lang pasibayu. Ninu ing panintunan yu? I Jesus ning Nazaret. Sinabi ku na kekayu king aku ya. Paburen yu lang mako reng taung deni nung aku ing kekayung panintunan. Sinabi na iti ban matupad itang amanu na, "Alang mabating metung man karing binye mu kanaku, Ibpa." Atin yang espada i Simon Pedro, begut ne iti at tebak ne ing ipus na ning matas a saserdote. Atigpas ne wanan a balugbug. Malcus ing lagyu na ning ipus. Sinabi nang Jesus kang Pedro, "Ikaluban me ing espada mu. E wari kailangan ing inuman ke ing kopa a painum na kanaku ning Ibpa?" Dekap de i Jesus at ginapus de ring guardiang Judio at ding sundalus a panimunan na ning kapitan da. Minuna reng dela kang Anas, ing katuangan nang Caifas, ing matas a saserdote king banuang ita. I Caifas, ya itang minye payu karing Judio king makakayap ing katau yamu ing mate para king balen. Tinuki ya kang Jesus i Simon Pedro at ing metung pang alagad. Kakilala ne ning matas a saserdote ing alagad a iti. Inya mekalub yang kayabe nang Jesus king patio na ning matas a saserdote. Melakwan ya i Pedro lual neng pasbul. Linwal ya ing alagad a kakilala ning matas a saserdote at pekisabian ne ing babaing magbante king pasbul. Tiki neng linub i Pedro. Nganang mengutang niting babai kang Pedro, "E ka wari metung kareng alagad na ning taung yan?" "Ali ku." Nganang mekibat Pedro, "Marimla kanita." Inya migdapug la ring ipus ampon ding guardia at migsalab la. Mekiabe ya i Pedro at migsalab ya naman. Pengutnan ne ning matas a saserdote i Jesus tungkul karing alagad na at king tuturu na. Mekibat ya i Jesus, ngana, "Hayagan kung migsalita karing sablang tau. Parati kung tuturu kilub da ring sinagoga at kilub ning templo nung nu la parating mititipun ding Judio. Ala kung sinabi nanu man king makasalikut. Bakit kukutnan mu ku? Mangutang ka karing mekaramdam kanaku nung nanu ing sinabi ku karela. balu ra nung nanu ing sinabi ku." Inyang asabi na iti, timpaling ne ning metung karing guardiang atyu karin, nganang sinabi, "Bakit makanyan kang makibat king matas a saserdote?" "Nung e ustu ing sinabi ku, patunayan mu. Nung mayap ing sinabi ku, obat timpaling mu ku?" Makagapus ya pa i Jesus inyang peparalan neng Anas kang Caifas, ing matas a saserdote. Makatalakad ya pa murin at magsalab karin i Pedro. Kitang de kaya, "E ka naman wari metung karing alagad na?" "Ali ku," nganang mekibat Pedro. Kitnan na ne na naman ning metung karing ipus ning matas a saserdote, kamag-anak ne nitang tinikpas na balugbug Pedro. "Ali wari ika ing ikit kung kayabe na king mulahan?" Pepayalyan nang pasibayung Pedro iti, at kanita murin tinulauk ya ing tatsu. Ibat king bale nang Caifas, dela re i Jesus king palasyu na ning gobernador. Abak a maranun kanita. E la linub deng Judio king palasyu na ning gobernador, ban e la midinatan. Uling pagnasan dang makapangan la king apunan na ning pamaglagpus. Inya liwala na lang Pilato at kitang na karela, "Nanung dalum ing yarap yu laban king taung iti?" "Nung e ya dinapat e mayap ing taung iti, e mi ya sa dala keka." "Kuanan ye at atulan agpang king kautusan yu." "Makabawal kekami ing papate mi ya king ninuman." Iti milyari ban matupad ing sinabi nang Jesus nung makananu yang mate. Pasibayu yang linub king palasyu i Pilato at tinaus ne i Jesus. "Ika ing ari da ring Judio?" "Ibat keka yan o ating aliwang sinabi keka tungkul kanaku?" "Judio ka wari? Dela ra ka kanaku ring sarili mung kabalen at ding pamuntuk da ring pari. Nanu waring depat mu?" "E ya king yatu ing kanakung kayarian. Nung ing kayarian ku keti ya king yatu, makilaban la ring kanakung talasuyu, banda e ku miyabie karing Judio, dapot e ya king yatung iti ing kanakung kayarian." "Ing buri mung sabian, metung ka ping ari?" "Ika ing sasabing ari ku. Iti ya ing sangkan nung bakit nung inya mibait ku at dinatang keti king yatu, ban munye patutu king katutuan. Makiramdam ya kanaku ing ninumang atyu king katutuan." Nganang kinutang Pilato, "Nanu ing katutuan?" Kaybat nang asabi iti, pasibayu na lang liwalan Pilato ring Judio, ngana karela, "Ala kung ikit a kasalanan na. Agpang king kekayung kaugalian, kailangan kung mibulus metung a preso para kekayu neng pamaglagpus. Buri yung ibulus ke ing ari da ring Judio?" "Ali mi ya, aliwa ya, nune i Barabas!" Metung yang tulisan i Barabas. Inya pepakua neng Pilato i Jesus at pepabarug neng latiko. Ginawa lang koronang suksuk ding sundalus at pinutung de king buntuk nang Jesus at pepasuluran deng imalan a kule ubi. Lepitan de at ngara, "Luid ya ing ari da ring Judio!" At kaybat penampaling de. Linwal yang pasibayu i Pilato at sinabi na karing tau, "Irap ke kekayu ban abalu yu king e ku manakit nanumang kasalanan keya." At linwal ya i Jesus a ating koronang suksuk a makaimalan kule ubi. Sinabi nang Pilato karela, "Oyni ing tau!" Panakit da kang Jesus ning matas a saserdote at ding guardia, sinabi rang masikan, "Ipaku me king krus! Ipaku me king krus!" "Kuanan ye, at ikayung mipaku king krus uling ala kung akakit a kasalanan na." "Atin keng kautusan at agpang king kautusan a iti, kailangan yang mate uling pekilala ne ing Anak na ning Dios." Lalu yang mitakutan i Pilato anyang damdaman na la reting amanu. Linub yang pasibayu king palasyu at kitnan ne i Jesus. Nu ka tau? Dapot e ne pekibatan Jesus. Nganang Pilato, E ka bisang manyabi kanaku? E mu wari balu king atin kung upayang ipabulus da ka at upayang ipapaku ra ka king krus? Atin kang upaya kanaku, uling iti binie na keka ning Dios. Inya, lalung mabayat ing kasalanan niting menganyaya kanaku keka. Inyang damdaman nang Pilato iti, pigkapilitan neng ipabulus i Jesus. Dapot ngarang kinulisak ding Judio, Nung ibulus me ing taung yan, e na ka kakaluguran ning emperador. Ing ninuman gagawang ari ing sarili na, kalaban ne ning emperador. Panandam nang Pilato kaniti, liwal ne i Jesus, at linukluk ya king piyukuman, king lugal a mayayaus Dalan a Bato, Gabata king salitang Hebreo. Kanita aldo na ning pamagsadya para king pamaglagpus, at mag-aalas 12 na ning kaugtuan aldo. Nganang Pilato karing Judio, Oyni ing kekayung ari! Dapot kilisak da, Paten ye! Paten ye! Ipaku ya king krus! Nganang kinutang Pilato karela, Ipapaku ke king krus ing kekayung ari? Mekibat la ring pamuntuk da ding pari, Ala keng ari nung e mu ing emperador. Kanita binie na neng Pilato karela i Jesus bareng ipaku king krus. Inya kinua re i Jesus. Linwal yang mamusan king krus na papunta king lugal a mayayaus Lugal ning Bungu, Golgota king salitang Hebreo. Karin de pinaku king krus. Kayagnan na lang pinaku ding adua katau, mingatba la keya. Makalibutad ya karela i Jesus. Sinulat neng Pilato ing metung a kapabaluan at pepabili ne king krus, iti yang makasulat, Jesus ning Nazaret, ing ari da ring Judio. Dakal la kareng Judio ring mekabasa keting kapabaluan, uling ing lugal a nung nu ya mipaku i Jesus, malapit ya king siudad, at misulat ya iti kareng amanung Hebreo, Latin, at Griego. Inya sinabi ra ding pamuntuk da ring pari kang Pilato, Ing isulat mu e ing ari da ring Judio, nune sinabi na ning taung iti, Aku ing ari da ring Judio. Mekibat ya i Pilato, Ing sinulat ku, sinulat ku. Inyang ipaku ra ne ding sundalus king krus i Jesus, kinua ra ing imala na at pirake-rake ra ding apat a sundalus. Kinua ne naman ing tunika nang Jesus. Iti ala yang tai at megawa yang une manibat babo angga lalam. Ngarang misabi-sabi ring sundalus, E taya gigisan iti, nune mipagsapalaran tamu bang abalu tamu nung ninu ing manikwa kaniti. Milyari iti ban matupad ing sasabian na ning kasulatan, Pirake-rake ra ing susulut ku at ing imalan ku pipagsapalaran da. Makanyan ing depat da ring sundalus. Makatalakad ya lele nang krus nang Jesus i ima na, at ing babaing kapatad nang ima na, at i Mariang asawa nang Cleofas, at i Maria Magdalena. Panakit nang Jesus kang ima na at king pakamalan nang alagad a makatalakad karin, sinabi na kang ima na, Babai, oyan ing anak mu. At ngana king alagad, Oyan i imam. At manibat na kanita, inampun ne ning alagad king pibale-bale na. Kaybat na nita, balu nang Jesus king meganap na ing sablang bage, at ban matupad ya ing kasulatan, sinabi na, Mau ku. Ating pitsil karin a mitmung alak a maslam. Sinoso re king alak ing metung a espongha, at kaybat inasta re king sanga na ning tanaman a hisopo, at tinutuk de king asbuk nang Jesus. Inyang asipsip nang Jesus ing alak a maslam, sinabi na, Meyari na. Kaybat, diku ne ing buntuk na at mete ya. Aldo ning pamagsadya kanita, ban e la manatili king krus ding bangke king aldo ning Sabat. Inawad da ring Judio kang Pilato king paklian da la puad ding mipaku king krus at ilako la karin ding bangke. Inya dinatang la ring sundalus at pikli da la ring puad da retang aduang kayagnan nang mipakung Jesus. Inyang linapit la kang Jesus, e ra la pikli ding puad na uling ikit dang mete ne. Dapot, tindus ne katalindikan ning metung karing sundalus at biglang linwal ing daya ampon danum. Ing menakit kaniti ya ing patutu. Tutu ing sasabian na at balu na king katutuan ing sasabian na ban maniwala kayu. Mepalyari iti ban matupad ing sasabian ning kasulatan. Alang mapakli metung man karing butul na. At sasabian na naman ning aliwang kasulatan, lawan de ring tau itang tindus da. Kaybat na nita, i Jose ning Arimatea, pekisabi ne kang Pilato ing bangke nang Jesus. I Jose metung yang alagad nang Jesus, dapot makalihim mu uli na nitang takut na karing Judio. At pepaintulutan neng Pilato. Inya meko ya at kinua ne ing bangke nang Jesus. Tinuki ya kaya i Nicodemo. Magdala yang pisamut a mira at aksibal a titimbang maygit 40 kilo. I Nicodemo, ya itang mekikit misan a bengi kang Jesus. Kinua re ing bangke nang Jesus at kayabe ning pisamut a mira at aksibal, binalut de king telang pamburul. Makayagpang iti king kaugalian da ring Judio king pamangutkut. Ating mulahan king lugal nung nu re pinaku i Jesus, at karin ating bayung kutkutan a e pa megamit. Anti na ning aldo ne kanita ning pamagsadya da ring Judio, at uling malapit ne naman iting kutkutan, karin de kitkut i Jesus. Ing pamagilasa ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Dimdam taya pu ing brutal a pamailasa ampong kamatayan na ning Ginu. Ipukta la at idangat miyamazamas ring kekatamung mata kang Jesus a makapaku king krus. Lawen tayang miyamazamas ing kasakitan a e makanyan-kanyan a dela na ning Ginu a makaukit king kayang mabilug a katawan, kapamilatan na ning kayang pangapaku king krus. Manibat king buntuk angga king lalam ning bitis, makakatkat ing kasakitan a dela na. King kayang buntuk, makakorona ya ing metung a suksuk. E ya basta-basta suksuk, nune matilus lang bakal a tinarak da, tinasak king buntuk na. Pinaku re o reng kayang gamat. Pinaku re o reng kayang bitis. Tindus ne ning metung a Longinus king kayang katalindikingan malapit king pusu. Ing mabilug nang katawan, mabilug nang katawan, pakalawen taya, mabilug yang balamu sugat keng pangalatiku na. Balang lalatikuan de, babalasbasan de, katawan tutuki at mamako ing kayang laman. Uling ngarapin ding historians, itang latikung a ita, ketang kayang punta, ketang kayang kadulu-duluan, atin yang bakal a matilus. Anya, potang sapliran de, potang latikuan de, dugpa ya king kayang katawan at ing kayang laman tutuki. Ing Ginu tang Jesucristo, half blind ya, anyang mibitin ya king krus, uling mituran la ring kayang mata mu naman. Ngana ning Santong Kasulatan, e ne mistulang tau, nune mistula yang metung a maragul a sugat, anti ya mung ulad ing kayang anyu. Nung lawen tayang miyamasamas ampon pakaisipan, ing balang kasakitan a digpa king kayang katawan, balamu mu wari every opening na ning katawan ning tau, para lungub ya karin ing kasalanan. Kayang pibabatan at delanan king kayang kasakitan. Ing buntuk alimbawa, a nung nu ya mikoronan suksuk, buntuk yang magplanu, buntuk yang a nung nu ing kabiasnan karin manibatan, at karin mu naman ing planu na ning karokan. Ing buntuk tamu. Karin ngan manibatan ing planu na ning marok. At karin ya tinusuk ing koronang suksuk. Ing gamat, ne pu, ing gamat na. Nung lawen taya ing gamat, nukarin ya durug pa ing gamat a yan? Nanung gagawan na ning gamat a yan tungkul king kasalanan? O reng bitis mu, nu ra ka dadala? Nanu, makananu mung gagamitan ding kekang bitis kabang maglakbe ka keti masala? Nukarin da ka lugar dadalan para mikasala ka, reng bitis a ren? Ala yang saplut ing Ginu tang Jesucristo, linubas de. Nung baga makaborles ya, anyang mibitin ya king krus. Buri nang ipakit mu naman kekatamu nung makananu ing kasalanan king laman. Ing pusu, a inulus ning tandus nang Longinus, karin mu naman manibatan ing kapagnasan ning tau tungkul king karokan. Nung inya, nung pitutuliran, every opening na ning kasalanan a malyaring lunto king katawan na ning tau, tigisan na e makanyan-kanyan ning kayang kasakitan a delanan king krus. Nung inya, agkatan da kung migunam. Nukarin parti na ning kekang katawan ing maralas mikakasala ka laban king Ginung kekang Dios? Ing buntuk mu, ing asbuk mu, ing gamat mu, bitis, ing mabilug mung katawan? Nukarin lulub ing pamikasala? Untouched obat ing Ginu kening dimdam tamung kasakitan a inistorya na nining ebanghelyo. Every part of his body is lacerated. Dinugpa ing katakut-takut a kasakitan at lasa. Iya ing linasa, itamu ing mikasala. Ining kasakitan a delanan na ning Ginu tang Jesucristo, digpa karing kekatang balugbug, kapamilatan na ning pamanyulat da ring apat a ebanghelista. I San Juan, deng atlung sinoptiko, i Marcos, Mateo, ampo i Lucas. I San Marcos ampo i San Mateo, basically the same ing karelang pamaglarawan king kasakitan na ning Ginu. At matindi ing karelang description, pamaglarawan king kasakitan na. Nganang San Mateo, Jesus inarestu re antimong kriminal. Imagine mu namu, potang ing metung a taung inarestu ra, nung makananu reng tratuan deng manarestu kaya. Sungkaya pamaldakan de, panumbukan de, sabla gagawan da. Uling balu ra, mikasala yang maragul, kriminal ya. Ngana pang sasabi mu namang Mateo, Judas pigkalulu ne, at i Pedro lingad ne. Deni ing aduan de. Makayabe karing 12 alagad, the original 12. Imaginan mu namu, ing ila pinili na la ning Apung Ginu. Antimong kayang Parish Pastoral Council. Antimong kayang kayantabe king kayang kasuyuan king publiku. Dening adua kataun deni, ing metung pigkalulu ne at ing metung pigtaksilan ne o lingad ne. Ining senaryung ayni, metung yang senaryung magsalita a nung nu lalarawan na ing eksperyensya na ning Ginu with a heavy heart, ne? Daraya ya ing pusu na kening gewa ra rening aduang alagad a reni. Judas pigkalulu ne, migpakamate ya. Mapna mu i Pedro, miglingad kaya, nginulngangul ya, kinyak ya, at sinisi ya king depat na. Ding anggang alagad, we ra mu kang San Juan, tekasan de, inabandon de. Wow! Nung pinili mu reta di mung Parish Pastoral Council, kaybat likuan da ka ngan, e ka dumaya pusu. E ka kaya sumuku. I San Lucas, king pamaglarawan na king kasakitan na ning Ginu, it's much lighter. Mayan, he mitigates the story. Sabian na, asaganan na la ring babaing ning Jerusalem. Wow, moral support. Tatangis la. At ngana ning Ginu karela, e yu ku tatangisan. Tangisan yu ing kekayung kasalanan. Metung pa, nganang sinulat San Lucas, ating metung a mapanako, makabitin bandang wanan na ning Ginu. Anyang magsalita yang pabalang, ining mapanako bandang kaili a makabitin mu naman, ngana, nung ika pin ing Anak ning Dios, ligtas mu ing sarili mu at iligtas mu kami naman, ngana. At mekibat ya ining mapanako bandang wanan. E ka mangilabut king sasabian mu. Ing taung atyu keng libutan ta a makapaku pilatan ta, ala yang kasalanan. Ikata atin katang kasalanan e. Sukat mu at dapat ing mibitin kata. Pero ya, rugu, ala yang kasalanan. Yan, metung ya pang makaibie kayan a pupusanan ing Ginu, kening pamanyulat nang ayning San Lucas. Metung pa, nganang San Lucas, king kayang pamanyulat, king pangabiti na ning Ginu king krus, pepakit na ning Ginu tang Jesucristo ing kayang kapanaligan at kasalpantayanan king kayang Ibpa, anyang sabian na, Ibpa, karing gamat mu, daraun ke ing kaladua ku. Ita pu i San Lucas, deta reng mapilan a amanu a sinulat na, a nung nu asabi tamu, dinescribe ne at lerawan ing kasakitan a delanan ning Ginu in a much lighter way. Makanyan ya naman i San Juan. San Juan. Sinulat ya namang ketang paralan na a nung nu ing Ginu king kayang pamagkakasakit, dininan na ya mang kasngawan. Ngana, anyang makayarap ne kang Pilato, with confidence and strength, sinabi na kaya, "Aku pin, ari ku," ngana. "Ari ku." "Ari ka pin? Sinabi mu," ngana. Ne po. At ikit-ikit tamu naman king pamanyulat nang San Juan. Kabang makapaku ya, makabayube king krus, ing Ginu tang Jesucristo, ikit ne ing ima na, "Babae, o yan ing anak mu. Anak, o yan ing indu mu," ngana. Ing metung mu, akakit tamung sasuggest na nining Juan king kayang pamanyulat tungkul kening kasakitan na, metung a nung nu asabi tamung ing Ginu tang Jesucristo king kayang pamanyulat, dinalan yang matinding kasakitan, anyang sabian na, "I thirst." Mau ku. Ibat ya king sulat nang San Juan ita. So, ing Ginu tang Jesucristo, agpang karening apat a ebanghelistang sinulat tungkul king kayang kasakitan ampon kayang kamatayan, mete ya ngara. Agpang king lugud na king kayang Ibpa, ampon king lugud na kekatamu ngan. Marahil ngening penandit, kutnan taya ing sarili tamu. Kasi nung makananu i Jesus dinalan yang kasakitan, itamu man, dumalan tamung kasakitan. Marahil, ngening kasalukuyan, daralan ta nang miyayaliwang klaseng kasakitan. King bie tamu, mu pin in different degrees. At ing kutang ngeni, makananu tayang lalon ing kasakitan a kekatamung daralanan ngening penandit king bie tamu? Nanu ing maging attitude tamu king kasakitan? Pupusanan taya king mitmung kabawan lub? Pusanan taya ita with patience, ngana wari? Ining kasakitan a ini a kekatamung daralanan ngening kasalukuyan, maging dalan ne kaya ning improvement na ning kekatamung bie? Babie ya kayang pamagbayu king bie tamu ining kasakitan a kekatamung daralanan ngening penandit? Ikayu mu pu ing mekibalu nung nanu ing kasakitan a daralanan yu ngening kasalukuyan. Nung nanu ing krus a mangangalati a makatugpa king kekayung pago ngening penandit. Ing kasakitan kaya a ngening kekayung daralanan, babie yang dalan para maging mapakumbaba kayu at kalimuan yu ing sintang sarili? Ing kasakitan a daralanan tamu ngening kasalukuyan, lalapit na katamung malapit a malapit king Dios o ali? At akakit tamu kaya ing kasakitan a daralanan tamu ngening panaun a iti antimong pamamarala na ning Dios para kaula na katamu, bang kanita maging tamu kayang tune anak. Anak a biasang magbalik lub king kayang Tatang. Amen. Ngeni pu, talakad tamu para karing masusing panalangin. Para king banal a kapulungan. Manalangin tamu, kaluguran kung kapatad, para king banal a kapulungan ning Dios king mabilug a yatu. Mananu na sanang ing Dios a Ibpang mapamakalulung tutu, ingatan ampon pisanmetung na katamu, ban asamban taya king kapayapan ampong karatunan. Siklaud tamu pu. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa, pepakilala mu karing sablang tau ing ligaya mu, king kapamilatan nang Jesus a Anak mu. Antabayanan mu ing obra ning banal a kapulungan mu, saupan mu kami makapagparati king kasalpantayanan, at mibulalag king banal a lagyu mu, at miyatad king kaligtasan mu karing tau king sablang lugal. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para king banal a Papa. Manalangin tamu para king banal a Papa i Francisco. Mananu na sana ing Ginung Dios a memili kaya, pagkaluban neng mayap a kabulasan ampong sikanan manibala king banal a kapulungan na. Siklaud tamu pu. Talakad tamu pu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, ingatan mu ing sabla-sabla king kapamilatan ning Amanu, at panibalan mu la ring sablang bininyagan king lugud mu. Antabayanan mu ing banal a Papa a pinili mu para kekami, lalam ning pamamantukan, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi, at gawan mu kaming lalung mangayap a bininyagan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para karing sablang galame ning banal a kapulungan. Manalangin tamu para karing sablang taung tapat king Dios, para king obispo tamu i Florentino, ding sablang obispo, pari ampong diakono, para karing sablang makatagulaling king kasuyuan king Dios king banal a kapulungan. Siklaud tamu pu. Talakad tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, ing Espiritu mu ingatan ampon pabanalan ing banal a kapulungan mu. Pakiramdaman mu ing panalangin mi at saupan me ing metung at metung kekami king sarili nang kayausan, ban lalu nang agampanan mitmung katapatan ing obra iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para karing sablang magsadyang pabinyag. Manalangin tamu para karing sablang magsadyang pabinyag. Mananu na sana ing Dios, king pakalulu na, gawan na lang biasang matba king lugud na, at patawaran na la king kasalanan da, king kapamilatan ning danum ning bayung pangabait at pagkalaman bie kang Jesucristong Ginu tamu. Siklaud tamu. Talakad tamu pu. O Dios, a mapamakalulung Ibpa mi, alang tuknang pagkalaman meng bayung anip king banal a kapulungan mu, pasulungan mu ing kasalpantayanan, beluan da ding sablang makasadyang pabinyag. Ibie mu karela ing bayung pangabait king danum nang mabie ning binyag, at gawan mu lang galamen ing pamilyang pinili. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para king pamisan metung ding sablang Kristiano. Manalangin tamu para karing kapatad tamu a sasalpantaya mu naman kang Kristo. Mananu na sana ing Ginung Dios, tipunan ampong pamisanan na la king metung mung banal a kapulungan ding sablang tapat magdulap king katutuan. Siklaud tamu pu. Talakad tamu pu. O Dios, a mapamakalulung Ibpa mi, ika ing bubuklud karing pisan metung mu. Malugud mu lang balikdan ding sablang tutuki kang Kristong Anak. Mitatagulaling kami ngan keka king metung mung binyag. Gawan mu kami naman sanang metung king kaganapan ning kasalpantayanan, at papanatilian mu kami king lugud pamikakapatad. Iti ngan aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para karing Judio. Manalangin tamu para karing Judio. Ban ing Dios ampong Ginu tamu aslagan na la ring pusu ra, kanita akilala re i Jesucristo, ing talapangabus ding sablang tau. Siklaud tamu pu. Talakad tamu pu. O Dios, a mapamakalulung Ibpa mi, pagnasan mu king ding sablang tau, mikabus la layun abalu ra ing katutuan, malugud mung ipagkalam king ing kapulungan mung Israel, mikabus ya ampon miyanib ya king kaganapan ning banal a kapulungan a pamilya mu. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para karing e sasalpantaya kang Kristo. Manalangin tamu para karing e sasalpantaya kang Kristo. Mananu na sana ing sala ning Banal a Espiritu, pakilala ne karela ing dalan ning kaligtasan. Siklaud tamu. Talakad tamu pu. O Dios, a mapamakalulung Ibpa mi, pigalub mu la ring sablang tau kang Jesus a Anak, pipamisanan mu la ring sablang bansa king banal a kapulungan mu, king pamagdulap da king katutuan, atuklasan de sa ing dalan dang painturu keka, a bukud mung tune Dios, at kang Jesucristong tinubud, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para karing e sasalpantaya king Dios. Manalangin tamu para karing sablang e sasalpantaya king Dios. Mananu na sanang apamatulan de ing miglalang ampong mengabus da king kapamilatan ning wagas dang pilubluban ampong pamibiebie. Siklaud tamu. Talakad tamu. O Dios, a mapamakalulung Ibpa mi, papalyarin mu king ing sablang makapadurut kekami keti king yatu, ipakilala na ing ligaya mu, at lelangan me ing tau king wangis mu. Mananu sanang apagaralan dang kilalanan ding sablang tau king ika ing miglalang da, king kapamilatan ning pamanangal da karing makapagmulalang bage-bage lelangan mu. Layun atalus ding ika mimigit ka karela ngan sabla. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para karing sablang manungkulan king balen at bansa. Manalangin tamu para king sablang susuyu kekatamu king balen ampon bansa. Ingatan na la sana ning Dios ding pusu ampong kaisipan da, ban ding sablang susyuan da, mibie-bie la king tune kapayapan ampong katimawan. Siklaud tamu. Talakad tamu. O Dios, a mapamakalulung Ibpa mi, balu mu ing kapagnasan ning pusu ning balang tau, at pamingwa me katuliran king kayapan mu. Ingatan mu la ring sablang tatalan upaya karing bansa ampon balen. Ban keta ding sablang tau nukarin man, kantam da ing katimawan king kasalpantayanan, ing tahimik a pamangabiayan at ing kapayapan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para king kailangan da ring sablang tau. Manalangin tamu, pakamalan kung kapatad, para king kailangan da ring sablang tau. Mananu na sana ing Dios a Ibpang lubus mayupaya, pakayapan na la ring salunan. Ilisyan na la king sablang panganib ding maglakbe. Itimawan na la ring sablang mayalipusta katuliran, pagkalaman na lang kaligtasan ding maghingalu, at itabi na king yatu ing kapanganyayan, danup ampon sakit. Siklaud tamu. Talakad tamu pu. O Dios, a mapamakalulung Ibpa mi, ika ing babie sikanan karing matitikal, at tetagan a lub karetang mabibigu. Pakiramdaman mu ing panalangin da ring sablang mamaus keka, king nanu pa mang kaligaligan, ban kamtan da ing tulang bubunga na ning pamananggap kasaupan keka king pamangailangan da. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para karing magkakasakit king panaun ning pandemya. Manalangin tamu naman para karing sablang magkakasakit pauli ning kasalukuyan a pandemya, kayabe ing salut at peste. Ban ing Dios Ibpa, pagkalaman na lang kabulasan ding masakit, sikanan detang lilingap karela, patabang pusu ring pamilya, at kaligtasan ding mengawa bie pauli niting peste. Siklaud tamu. Talakad tamu pu. Lubus mayupaya at alang anggang mabie Dios, ika mu ing bukud ming patukud, king kainan mi antimong tau, balikdan mung mitmung lunus at malasakit ing malungkut dang kabilian ding anak mu a magkakasakit pauli niting peste. Pakayapan mu la ring masakit, dinan mu lang tetagan ding lilingap karela. Tanggapan mu la king kapayapan mu ring miangu na bie, at kekaba na niting panaun ning kalamidad at kapagsubukan, manakit kami ngan sanang kasngawan king mapamakalulung lugud mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ngeni pu gampanan taya ing pamamuge king krus. Siklaud tamu pu. Iti ya ing dutung na ning krus, a nung nu ya mipaku ing mengabus ning yatu. Tara, samban taya ing Ginu, king kapamilatan na mikabie ya ing yatu. Iti ya ing dutung ning krus, a nung nu ya mipaku ing mengabus ning yatu. Tara, samban taya ing Ginu, king kapamilatan na mikabie ya ing yatu. Iti ya ing dutung ning krus, a nung nu ya mipaku ing mengabus ning yatu. Tara, samban taya ing Ginu, king kapamilatan na mikabie ya ing yatu. Sasamban da ka, O Ginu. Amen. Parangalan mi ya ing krus mu. Amen. Pupurian mi ing pangasubli mung mie. Amen. King kapamilatan ning krus mu, tula kimtan ning yatu. Amen. Miras tana ngeni king taluktuk ning pamigunam king pamilaz ampong kamatayan ning Ginu tamung Jesucristo, atyu ya busal tamu bilang magdusang alipan ning Dios, mipanganyaya, pituya-tuya ra, tikusan da, pepasakitan at binitin dang pete antimong metung a kriminal king krus. Atyu tamu lalam ning krus, kambe nang Maria, Juan, at ding mapilan mu karing tapat nang talatuki. E tamu pagmalunan ing pangasambut, nune para kekatamung sasalpantaya iti matibe waga ning pamagwagi nang Kristo laban king kasalanan ampon kamatayan. King krus ya ing tagumpe. Iti ya naman ing masalang waga ning lugud na ning Dios kekatamu. Ala nang migit pang lugud kesa king idaun ne ning metung a tau ing bie na para karing kakaluguran. Inya ngeni, siklaud tamu at king mapilan a penandit ning katahimikan, ugayan tayang agnanagnan ing pipakua nang Jesus ing dutung ning krus. Manatili tamu pung makasiklod para king mapilan a pinandit king pamamuge king krus. Ing antifonia. Sasamban da ka, O Ginu, pupugayan mi ya ing krus mu. Pupurian mi ing pangasubli mung mebie king kapamilatan ning mal mung krus. Inatad mu ing tula keti king yatu. Ing Dios, pakit na sana kekatamu ing pangalalu na at bendisyunan na katamu, at pakit nang maslag ing lupa na kekatamu. Ing katlung dake, ing pamakinabang. Talakad tamu pu. Ngeni, manalangin tamu mitmung tiwala ampon kapanaligan king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasaamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami na ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang na king mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kaharian, at ing kapayapan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu Jesucristo, Anak ning Dios a mabie, king kaburian ning Ibpa, at kasaupan ning Banal a Espiritu, binyayan me ing yatu king kamatayan mu, king uli ning kabanal-banalan a katawan ampon daya mu, ikabus mu ku king sablang kasalanan ampon dewakan ku. Manga e mu paintulut ing mikawani ku keka kapilan man. Siklaud tamu pu. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalakung kasalanan ning yatu. Nuan la miyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Karin pung atyu king bale, magsilbi taya pung pangadyan ing dapat ning espiritual a pamakinabang. Ang hamunang ebanghelyo para sa atin. Mahalin ang kapatid at sila'y papuntang Kalbaryo. Di madali ang pagsunod kay Kristo. Maraming tinik ang daang lalakbayin mo. Mabigat ang krus na papasanin mo, at kamatayan ang siyang haharap sa inyo. Talakad tamu pu. O Dios, a mapamakalulung Ibpa, pigaluban mu kaming panibayung bie, king kamilatan ning matagumpe nang kamatayan ampon pangasubling mebie, Kristo, parati mi sanang atalus ing pamakirake mi kaniting banal a misteryu, lain parating apatunayan mi iti king pamibie-bie antimong tune ampon tapat a bininyagan. Iti adwan mi king kamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduku tala ngeni ring buntuk tamu at maningga pu king bendisyun ning Dios. O Dios, a mapamakalulung Ibpa, ngening pigmasusyan mi ing pamigaganaka king kamatayan ning Anak mu, tipa sanang labis-labis ing bendisyun mu kekami. Miyatdanan kaming kapanayan king pamanyubli nang mebie. Pamatulan meng parati ing kapulungan mu, at patawaran mu ing kasalanan mi. Layun pasiknangan mu sanang lalu ing kasalpantayanan mi, at bitasan mu ing alang anggang pangakabus mi. Iti adwan mi kamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kareta pung bisa pa pung mamuge king banal a krus, bista man pung makapalage ya mu pu karing screen tamu, pwede taya pung gamitan ing oras a iti, ba kanita manalangin tamu king lalam ning krus, kayabe ring kekatamung pamilya.